Хамӑр республикӑра туса кӑларнӑ паха апат-ҫимӗҫ, мӑнаҫлӑ техника. Регионсем, чикӗсӗр хутшӑнусем курав таварпа тата апат-ҫимӗҫпе ҫеҫ мар, республикӑри тӗрлӗ тытӑм ӗҫ-хӗлӗпе те паллаштарать. Ӑҫта вӗренме каймалла? Наци тумне ӑҫта туянма пулать? Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче йӗркеленӗ куравра тӗрлӗ ыйту хуравне тупма пулать. Чӑтӑмлӑ, меллӗ, чи кирли – хамӑр ҫӗршывра туса кӑларнӑ. Шупашкарти пысӑк хӑватлӑ агрегат завочӗ ҫӗнӗ тиев машинипе паллаштарчӗ. Ӑна хамӑр тӑрӑхра калӑпланӑ хатӗрсемпе пуҫтарнӑ. Кӑҫал завод 100 тиев машини туса кӑларма палӑртать. Малашне вара производство анлӑлансах пырӗ. Республикӑри ытти предприятисем те импорта хамӑр продукципе улӑштарас енӗпе тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Кӗҫӗннисем аслисенчен вӗренеҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсем пластик пӑкӑсене вӗтетмелли хатӗр шутласа кӑларнӑ. Унпа савӑт-сапа, сувенир тунӑ чухне усӑ кураҫҫӗ. Пӗр вӑхӑтрах спортпа та туслашаҫҫӗ. Кураври экспозицисене шутласа та пӗтерес ҫук. Вӗсем республика аталанӑвне туллин ҫутатаҫҫӗ. Электротехникӑпа тӗрлӗ прибор тӑвакан заводсен ҫӗнӗлӗхӗсем, транспорт тата хими апат-ҫимӗҫпе тирпейлекен промышленноҫ ҫитӗнӗвӗ куҫ умӗнче. Чи пахи вара халӑх вырӑнти предприятисем калӑплакан тавара кӑмӑллать. Вӑхӑт тупса ӗҫе кайиччен килсе курса каяс терӗм. Мӗншӗн тесен кашни ҫул ҫӳретӗп, ҫав тери килӗшет. Кӑҫал курма тытӑнтӑм кӑна-ха кунта. Пит нумаях курса пӗтереймерӗм. Но ак чӑваш мӗн темелле украшенийӗсем ҫав тери хитре. Чӑтаймасӑр пӗр илемлӗ япалине илес терӗм. Курав пӗрлехи ҫыхӑнусем йӗркелемелли лапам. Пирӗн республикӑпа ӗҫлеме хатӗррине кунта ытти регионтан хӑнасем йышлӑ килни те палӑртать. Бизнеса аталанма Чӑваш Республикинче пӗтӗмпех пур. Чӑваш Ене килнӗ хӑнасем малашне пӗрле килӗштерсе ӗҫлеме килӗшӳ турӗҫ. ВТБ банк Чӑваш Республикин правительствипе социаллӑ ипотека ӗҫлеттерсе ярасси пирки калаҫса татӑлчӗ. Ҫӗнӗ пулӑшу мелӗ чылай ҫемьене пурӑнмалли кӗтес илме май парӗ. Соглашение подписано. Чӑваш Ен аталанӑвӗшӗн ӗҫлекен хастарсем пуррипе республика аталанать те. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков Чӑваш Республикин хисеплӗ гражданинӗ ята тивӗҫрӗ. Регион ертӳҫи ӑна Чӑваш Еншӗн тунӑ тата тӑвакан пысӑк ӗҫшӗн тав турӗ. Патшалӑх Думин финанс рынокӗ енӗпе ӗҫлекен комитет ларӑвӗнче санкцисем вӑхӑтӗнче тӗрев парассине тишкерчӗҫ. Раҫҫее хирӗҫле чарусем йышӑнни ҫӗнӗлле ӗҫлеме хистет те. Ҫак йывӑрлӑхсем пире хуҫаймарӗҫ. Эпир вӗсене ҫӗнтерсе пынӑ май эпир вӑйланса пынине те туйса пыратпӑр. Ҫак вӑйланса пыни ӗнтӗ тӗрлӗ енчен курӑнса пырать. Ку ӗнтӗ ҫӗнӗ шухӑшсем, ҫӗнӗ проектсем. Финанс комитечӗн ларӑвӗнче куртӑмӑр ӗнтӗ пирӗн ҫак проектсене пурнӑҫа кӗртме тӗрлӗ енлӗ финанс инструменчӗсем те самаях нумай, паянхи кун та нумай, тата малалла та нумайланса пырӗҫ вӗсем. Ку регуляторика енӗпе те пулӗ, ку саккунпа вӗсене тивӗҫтересси енчен те пулӗ. Енчен те ҫак пӗтӗм пултарулӑхсене, пулӑшу енӗсене хамӑр пурнӑҫра усӑ курас тесен пирӗн, паллах, хамӑр тӗллевсене питӗ тӗплӗн шухӑшласа вӗсене кирлӗ пек ҫирӗплетсе пурнӑҫа кӗртсе пыма хастаррӑн ӗҫлемелле. Экономика форумӗ тӗлне экспорта пулӑшакан центр «Ҫулталӑк экспортерӗ» конкурса пӗтӗмлетрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫӗнтерӳҫӗсене Хисеп хучӗсем пачӗ. Экспорт енӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен компанисен ертӳҫисене ӑнӑҫу сунчӗ. Регионти пилӗк муниципалитет Чӑваш Республикин грантне илме тивӗҫрӗ. Укҫа-тенке вӗсем ял-хулана аталантарма ярӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Сергей Емельянов, Бахтияр Велиев.